محمد محمد محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك وانعم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نيالتندو سبحانه تميا لونك جرتك تندو بسلك إلى صلى الله عليه وسلم faltalasi ala kisani nema jinda kan anala dimba yalu anala saybola ni momo ila simpa danya no mo fojanne al talaba ala banko ketala mbadunu kana muruna kanyo kondom fana kaka fo mo be kondo ito ni kondo na hakil bulandiro la mi yalon ko wala nyo ka cando ti dino fanna la min kana aramsa ani arjima aram salum bala kamo be kondo ito ni kondona kadwa mo be si jawni jada kendi ala ni manta be on duniya ni lakira ni bare ni make min si altalla duniya ni lakira ka duwa mo be ojo mo be tarason de metankun kono anin kayro kono anin hakili yurwa kono anin hala beto kono alma tallaw kembe mam fonyon nakacalu to banyo hakilo bulandi kam minna wala muslimo nyanta ka nyatilin sunkaro la nyaadile anyanta ka mun fenne ta jannin sunkaro kasi nyaka ca fula tambindi woto mo nyante pare la sunkaro kama minna talada fula nyamira nyina ba kelanna talada saban jawnti wakola ansina dum sunkaro karo fon jato la kitiyo kono nimba dendin karo la lo nyala kitiyo la lallumo le kuma kawno min foje na diata alay insha Allah tabaraka wa taala naka ca tambilal to mbalorin min to wala mo nyande parela sunkaro kama nyaadil bayrin mbe banyin kalam tarin ne ko jamano ka falin nyaalla mi yalon ko sondo mo balurin niya mira dorasi kijo farano asatin nano yem miro siyandi asatin nano ye hakilo londi bake yalon ko fengo fen kabe siyo to nenata murulana wala tinna muslimo nin tuma muslimo mi yalon ko hakili mala mati ni wo jamanu lu tambita kalwa fandi ka fan kontibo nte mun fenna tambindi nyellunu kono bitilo min tambita nte mun bara nyimma kije anin nya bara jaw jalla kije fo akoy tamma ko binni alaba benna ban fondo akoy tamma fo binni alata benna suto tambita o nyama logun tambita o nyama karolu tambita o nyama oto nyatilin karba minna karba dola tambita o nim biti mete til jalla tambindi isi fan konti bono walale ye sondo mo murundi wakan bayri muslimo ndol siyo man jam fasirtu nyin jamano kila ko alayhi salatu wassalam ko a'maru ummati ma bayna as-60 ila as-70 wa aqalluhum man yajuz zalik ako mandolula siyo femba asiyarun jama sanji taworo kata taworo wulakan ako adoyata bake kono min kawo kondo nyen tambindi oton tolla si sutiya wabako erin fawnu male wasabu kamala momo mu hakilmati nintilo botela kondo to ke hakilo bulande bake wala na nintumotuma sunkaro ya nyatilin imari nyimba kuwol kono mi yalon ko nyanta wol fanali kala folo yelo ye fan konti bo nyina wajibiyata muslimo maka fan konti bo ay korsiro ke bake tilol la min yalon ka e tambindi aya fan konti bo nyala mi yalon ko wala ba landa siri kabo ala alabatu kuwol do anin ala junbe bala kuwol wala atinna mo kendolu be tarra e ke fan konti bo Ali ibn Abi Talib alma altalla dunya lama tuma wato tambitala wato to doron akafa ko duniya fele aya kodi lakira fele aya nyatilin
aba mo ye nyilunyin kono ye hakilotu oto alkana li fanke duniya dewndi akofu moli akafu ko bimu baro lati konti boti je mbayin duniya tilo min ko ne bo baro la ke kanten bar motina mi alon ka safe ko muni ati ne salta ila salo nyim fenkari amutata le mbanyin nyina dilel e ba baro ke kam mote konti bola bi ako barindun sama mi alon ko nyanyatili wala min mulakirati nin lakira sita konti bola bije barati je sanni dun tawo nyin kono ni tela baro man betia problemo beta bulu ibina ke konti bo bari man silo soto pour ya baro ki wala tinna imari ka katale ya barakendo siyande wala nasuku lala kwa tasiru ila al-ajali fi kulli lahzatin wa a'maruna tatwi wa hunna marahilu tarhal min ad-dunya bizadin min at-tuqa fa umruka ayyamun wa hunna qalailu وما هذه الأيام إلا مراحل يحث بها حاد إلى الموت قاصدي سوكولا لكو ntol batama kan ako watulu batama kan dolfe nyakata fenna ka boy siyoto ntol siyolu balari ngo watolu lefe andun duniya fele aba willan tol koto barin dum fo ntoliya sila fando sodol bang min bakelanye alnya silon sila fandolti andun siyo tilo konto woba doyarim bakele nyin tilolu fona koy manke fendi fona manke tambindir fendo monding a tarko sa yala muro daba diyarin abeta batuka nin aya tarko balwo la biten ako barindum min fon kawo kuyatoti kor siroto hakilma la kor siroto min fon kawo kuyatoti wala momi ya lonko ataba sirin silo min kan wo silo nyin ka kuruntule ka samba ataba nyinarin ko silo nyin kan kuruntule kan samba duniya nyin mi ba kono silo la mi ya lonko nyanta sila fanda kende nyinin naje e nyanta tine nyinin naje tine mi ya lonko sama ni futata asike kairoti ila kunno sidia walanna kila kafu mole ko الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني أكو مؤمن كسياتا مولوتي مؤمن كننتا ولا موت ميا لونكو أيا فان سوتيان دي سايالا واتو واتا تكاجي سايالا سوتياتا فيهم بيت نم مؤمن بو نياما ala bara kendo wala kasi ala bara kurundi andun amari man na da wala bara da fenna mi ya lonko wala babatu kan sama saya ko la min sanafa ayo baro nyin senda ko mum molti mi ya lonka kuninta baki ay ko kalamuta mi ya lonko wala sanafa ako barindum mo mi ya lonko mo korrewna mati mo mi ya lonko mo pertinuna mati wala moti mi ya lonka ala nidi ya noma aba jikirin alaya na tola mi ya lonko min man bara imanyen na jikilo na tonyen wala na ala subhanahu wa ta'ala man molu tujede ay ya marrin sabu kamala mo be fan konti bo la mi ya lonko abalanda sirin altallaku ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzuru nafsum ma qaddamat lighad altal molu min ya lonko allimaniyata albalarin alala alayala muhammad min nyaki alkalba sondingama sallallahu alaihi wasallam akwal silang alala andun nila ma si korsiro kede isi ferro ke fenna yamin tambindi purila sama kamma ibn kasir tafsir la ke bani ako wala mundi ko hasibu anfusakum qabla an tuhasabu alali fan kontibo janni bal kontibo akwali ferero ke fana tawna le min mabo alfayye kabo bara kendodo alla sayo luna anin lumin nay ba alla barolu bantam billal mariya
yele kitabo natindi ko le kitabo karan e fon ka nyanta ke fon kontibo janni walu nyimba sila e fon ye fan na kitabo karan kuma se kabirin bite baro min ke tiloto akoy te tamale munnim munaki ni akoy te tamale munnim munaki yo konto jibe ya bara nyimmalu kontije ya bara jawol kontije amunte fon ye fon kontibo be tiloto ni la sangona ta walam kabirin sunkar wayna fa sunkar sankana nyin sunkaro min kono ye fan kontibo ye fan jibe nte muna bara sifa ka alai subhana nte muna sokir ku ki alala subhana ne la sokiro siyata ya kata ni baduna sunkaro kono ye fanya wo sokiro nyin ne la alabato siyata ya kata ni baduna sunkaro kono iyo alabato nyinta ka siyandi wala tinna lonnalu kanyum fo moli comme mimba comme ko al-Hasan al-Basri molu bala ku kalama jimala munyindi ala bango duniya to anala kawandolu ni karang safe fewno to kitabol do ala kuma kanu ka hakilima be so baki akafu ko yabna adam innama anta ayyamun fa idha dhahaba yawmin dhahaba baduk akafu ko ita adama dum ita min fawnjitende tilola muyti malum foyo lonne ba nillungolun tilila boyta alon ko e balo bala fenna konto botaji comme nin ela baluwo mumela be mutilo kontol nillungolun tilikilim boyta alon ko ela konto wala boyta wasabu kamala mo nyante yefan kontibo anillo dula fulanjaw mi mo nyim min nyanta lole fanni yo fe yini yo suma wala mka tubo kemi alon ko tubi senonam komin ko nyawo tambindi na wala dal to nyamin ka 50 ka yitandi tubo la kummaya anin ke fanse alama wala kummaya o sabu kamalan ka 50 nin sabu kamalan be sina faso de ye bayra ko ita ko muslimo e manke motimi alon ko altallaye tankanyin nala ko ita junubo barala tumomin na adamadi yala be bala yelo la be bala e manke alati e manke fendoti e mo adama diwnati force foyesi mistake katuo mistake o nyin kono wode mu kulati mi alon ko akaw ku yata baki kila ko alayhi salatu wassalamu ko kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun ako adamadi be mu mistake lallede ban mistake lalu be kayra malumu menti walle moltimi ya lonko ike fanse alama tumo tilo boyte ye fan kontibo ya jibente munnim muna kenyin tilo nyin kono ye fanse alama ni ye fanse alama altalla silo jawma nyin kata ka falin altalla ko ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat fanse la le motimi ya lonko ila fanse o seniyata e tuubi senna walle moltimi ya lonko altalla bele jawma nyin tala ka falin ka kenyimmade oto ke fanse alama kummayata surtout kabo sunkar wayna sunkar ni badunna sunkar do kono ya kate ye fanse alama subhana in sabu kamala ko asila tubota kamuta bayrin adama dunu bemu molleti min ya lonko mistake lallem kila fa wa alayhi salatu wassalamu ko ako walladhi nafsi biyadi law lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wa la jaa biqaumin yudhnibun fayastaghfiruna Allah fayaghfir lakum nin altol man junubo bara altallasi dolunade mi yalon ko mo adamadi si junubo bara ni fanse alama altallasi la fanse o kaytan ko fanse o nyinna nyanda kake tumo min ne ba adamadi yato e man kana junbe barola fo kuma kawnu to bang e ba fole neon na bang warante ya bare bulola bang warante ya do moy dala bang warante ya sidi fanol bang warante ya tame singola bang warante ya fele nyaala bang warante ya sero muta bang warante ye la kono warante fengo feng isake no ala e ba kala meta kala ma barni ke fan kontibo ye hakilo tu fando nyen sabu kamala ko altallasi indema
ya kemoti mi ye lon ko iba tubo sela alama tubo la mi ye lon ko aba tonya yari ku sabanjam mi ye lon ko mosi lono akan ye hakiltu akan wala munyinti ko ya korsiro ke sondo mo seniyandi anin ke jato seniyandi ne korsiro ke sondo mo seniyandi anin ke jato seniyandi bayro fennati mi ya lonko akum mayat ebina barolu min kela ye hakilo tuido enen molba min dunnaño tema ye hakilo tuido iba dunna kuwo ku kono ye hakilo tuido bayri nimme korsiro ke molu alhalo la bi isi balafa sotono baki molu la ñatilo duniya la anin ko diyo la lakira la duniya mi ya lon ko bango kordalam lakiro mi ya lon ko sabato kordalam nin ayatar ko lakira mu sabato kordalate oto moñanta e pare la talakama ye sondo molu seniyandi ye jatolu seniyandi duniya mu sulati mi ya lon ko su kensewnam walatin na su kulala ko wama hiya illa jifatun mustahilatun alayha kilabun hammuhunna ijtidabuha fa in tajtanibuha kunta silman li ahliha wa in tajtadhibuha naza'atika kilabuha ako duniya kamunta ko fewmi ya lon ko fen jifarunam aka sunkan nyami wulolu balori jifo nyin kundo e basolarin minna ka wutolu kundu ka ne subolu kundu ako ni e jam fata duniya la duniya ba dendi minna ko misalo min fo ko min ko setanon min ba duniya bala anen duniya mu joraw minti abal ko jifo ni wulo ba nyami wulo sital lorin jifo nyin kundu aba won aba solarin minna ka jifo nyin dom duniya bola nyama jahannama ba kartan tawna setanolu ba kartan tawna beba solare min ne keta sabaka ni lota duniya bala wulolu sinin duniya be nyami nyoti kali be domo setanolu si sabu foye dun jahannama kona ko misalol fu ako barin dun ni e jam fata duniya la e sikana wulolu ma min ya lonko walle nawba diyari duniya nyinna karola kila alayhi salatu wassalam ayam molu ya mariñulla ni nata molu jibele la fo duniya la sabu nun fo konnante yal dunte dammalu tema kabirin nyaton ka ya kanoto alin duniya fendi ya sabu kamala anin fenkoten walatinna Fudayl ibn al-Iyad ako mo kilintije ntol kono nin alafta nyaton ka ya wala kanu fo asimolu hasidiya waranta molu ya hasidiya waranta yanda molu kan waranta molu ya yanda kan waranta bula kan molu nyaibo kiskis tumotuma nin min kanyo sabo nyaton kayala nin asula ta pura ganye wo ka ba fere kelal ko ka nyaibo kiskis yilbe mo fennet mi yalon ko mo nyanda ki sondo mo bondi nyuluka ye sondo mo tilindi la kirala kila alayhi salatu wassalam ko sonde me seniyan dolo fannato tumotuma ni wati fusnanteli side ya kata ko e kana molu kon e kana molu hasidiya e kana yanda jawo side molu kan ya kata ni muslimul yake kilindi kane da kundumola bayri nyul mutine watolti mi ya lonko moñanta kakata andun sunkaro fana mu fennati lo dula nani jawmi ya lon ko mba fola moñanta ka ninta sunkaron fennati mi ya lon ko hakil bulandi karolam wato lula min ya lon ko tambita muslima ya la kure wato to tembo na muslima ya ba kumasila kol yal nin diyal min nata bayr muslima ya la munna wasurawndi atala munna wirikinte ya rawndi atala munna tembe tembo mino muslima ya nyimba mela villa ninyam mira ghazwat badrin kelo mi alon ko ka fa badri kelo wal keta
ñin sunkarol kono abole ñama fatihu umawiya wo fana keta sunkarol kono anin fatihu andalus wolbe mu fennati mi alon ko keta sunkarol kono oto musilmol ya kanye balle soto sunkaro kono la kabirin musilme ya wilindo tumoto wayna fo bi yara tinne jamala bantole sunkaro kono nin tumotuma nyanyati linna nyin karbanin wala atinna alfa kende fololu be tarta nin tumotuma sunkaro ya nyatilin e fanal ke nyatilin sunkaro bayrin tine karola mati mi ya lonko karbal kamalam ibn kathir waranta Umar bin al-Khattab ate tartano ake pare sunkaro kama baki nentumotuma sunkaro sutiyata ka lampo ñini mi ya lonko ani wol batarra sunkaro kono awol ba kelala sallawnti wol ba kelala alqur'anu karandawnti kila alayhi salatu wassalam e molu susundi ka fay ko alqur'anu karambake bayra alqur'anu min jitay la kiralu abina ka kanjuro ke moye mi yalon ko aya karan imam malik radiyallahu anhu almaltalla dunyalama waranta rahimahullah almaltalla ne malama imam malik mi yalon ko nin sunkaro dundanyi imamu ba aka hadisi kitabolu landi bayrin karanna balam hadisi kitabola ke landi ake fonyo anil lonnalu la siyola komin ko kasi kalondi kacake ake fonyo mumela bela aka nyatilin alqur'ano karan kan atartanu akanyim fomole ko hadha shahrul qur'an ka fay ko nyemmu alqur'ano la karolati wasabu kamala nin karo nyin nata doron ake pare karo nyin kama anin alqur'an karawnu la ake pare karo nyin kama ko anin bato sifindiji mi yalon ko walam batu bade bayrin qur'an bal karolam aka fu mole imam abu hanifa ate fana tarta wo kenya nyi nyam lonna liya sata mako a tarta nun suto suta anin tilo komin tilo nin suto aka qur'ano timmandi je si nyafula suto asa karam fa futandi tilo fana sa karan fo aya futandi yara nyulmu molleti min ya lonko waliye tesiti alanyino kamale yin sabu kamana nin lakira inin molu benda e kana malu qatada fana tarta bunda ama atarta nunka alqur'ano timmandi ala balwo kono tili warawla ka alqur'ano timmandi ala balwo kono memmanke sunkarote bandin tumotuma sunkaro ya nyatilin suta saba aka alqur'ano timmandi nin tumotuma sunkaro kono tan dadal fondun tiltal laban futatoma o fana ke pare kuwa kama ka tesiti suta aka alqur'ano timmandi sinya kilin nafilol nin kasika alal kitabo nyinta karan imam shafi'i atana tarta ke pare baki alqur'ano kama atata ke pare baka sunkaro kama e ka tarta nun sunkaro kono aka alqur'ano timmandi sinya taworo e ka timmandir bije amun tala en timmandirol mi ke foten ake ke salol kono wasi mo jahaliya baki mi ya lonko ataman daliwo kenya nyin barindum jongolu dol bije altalayol parendi alabato kama barbutum momosi akada yela sembo dango nyinke alma altalaya wosoni ndim bey julmu molleti min ya lonko wal nyanta kelem beye taman ser betelti pour sama kamala e fanasi ni basoto ye ya kanyul la simfa danyala nyin sabu kamala ko isi harje soto mi ya lonka bakela ala ye harje min
jol min ya lon kon kela kumo foten e manke moti mi ya lon ko monu kundi nemu barindu ya sunkaro nyinna ko kummayandile barindun albatu sanjanolu fanali be kalamale ya lonne kon dol siyo man siyade ba attalla kanna barolu lafan nyile albatu sanjanolu sabu kamala o albatu sanjanolu nyilna nata hakilma be buka sanari wala bar hakilma be katar pareri nyin albatu sanjanolu kamale din sabu kamala nintine basi tindije alman fanalu dunna kono kayrala nyafindije kayrala nintine baya dunje jada kendiya noye dunje nyafindije alhamdulillah wala jada kendiya nim baranyima almal tallahi tanka ala sokol maje aya kenna junbo kafarrandi allahumma salli wa sallim wa barik wa na'am ala abdika wa rasulik nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. محمد